All right, on this episode of Bowks Talking Bouts, excited to be talking to an individual set to compete at UFC 284, and that goes down on February the 11th. A very intriguing strawweight fight taking place as Elise Reed and Loma Lookboonmee get out there into the cage to test skills, and happy to be welcoming Loma onto the show. How's your day going so far, Loma? วันนี้เป็นอะไรบ้างวันนี้ใช่ไหมคะใช่วันนี้ก็เราก็ฝึกกันหนักมากๆค่ะพี่วันนี้เราฝึกกันแบบที่แบบ4 รอบ 5 รอบแบบนี้ค่ะต่อวันเราพยายามกันมากขึ้นค่ะ So today was a good day, but it was a tough training day. I had 4 or 5 sessions. I trained really hard, and I've been pushing myself and trying to not only improve, but just see how far I can push myself. Yeah, super important to always do that in each camp, I would think. But it seems you're really excited to be back fighting in Australia. I saw you were fighting Muay Thai in Australia there many years ago. So can you describe what it's like to kind of return back there? Does it feel sort of familiar almost, having fought there in a different sport a few years ago? เรามารู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้กลับไปชกอยู่ออสเตรเลียครั้งสุดท้ายน่าจะนานแล้วแล้วก็เป็นมวยไทยแล้วก็อันนี้ครั้งที่2แล้วก็เป็น MMA มันคิดถึงไหมมันรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้กลับไปชกอีกทีนึงค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้กลับไปออสเตรเลียอีกครั้งค่ะไฟล์สุดท้ายที่ชกก็คือแบบชกมวยไทยก็คือแบบนานมากแล้วค่ะแล้วแบบได้กลับไปชกอีกครั้งแล้วแบบดีใจมากๆค่ะที่แบบจะได้ชกที่แบบจะได้มีคนดูด้วยค่ะครั้งสุดท้ายมีคนดูไหมหรือพูดถึง UFC ไฟล์นี้ใช่ใช่ค่ะหนูพูดถึง UFC ค่ะที่แบบเปิดให้คนได้ดูค่ะพี่มาเลอ๋อ So she just said that do you want me to respond in the first person? Oh, sure, yeah. I'm super excited to be going back to Australia. The last time I was there was for a Muay Thai fight, and it was absolutely ages ago. I can't wait to be back. I'm also really excited to be fighting in front of a live audience for the UFC because I haven't done that in ages. Obviously with, she didn't say, but obviously with the fight nights, they had a small audience, post-COVID, but it was like a limited, but now it's going to be like a big audience. So she's really excited about that. Yeah, does like the presence of the fans and like their enthusiasm add a certain something to her performances? เรามารู้สึกโชคดีกว่าไหมเวลามันมีคนเชียร์แล้วก็มีคนเข้าไปดูเยอะไหมใช่ค่ะหนูรู้สึกแบบมันตื่นเต้นมากกว่าค่ะแบบเวลาที่แบบออกอาวุธแล้วแบบคนเชียร์กันออกอาวุธแบบนี้แล้วแบบเสียงเฮเสียงอะไรแบบนี้หนูรู้สึกแบบหนูชอบบรรยากาศแบบนั้นค่ะเหมือนแบบใช่ค่ะหนูชอบบรรยากาศแบบนั้นมากๆค่ะ I love the atmosphere of a packed stadium and when you land a shot and there's people cheering for you I definitely feel that it's more exciting as a fighter but I also perform better when I have got people cheering for me. Yeah, for sure. Cool to have that element in there. And, speaking to the point of atmosphere, it seems like there's a good one in the training dynamics there. Just having seen some of the pictures that you were dropping there, like working with Alex Volkanovski, who's set to be the headliner for this event as he fights for Islam Makhachev's title. Like, is there a good, strong vibe in the room, like, with that context put out there? Do you mean at the gym? Yeah. ที่ค่ายมวยมันบรรยากาศเป็นอะไรบ้างที่ได้ไปซ้อมกับแชมป์โลกและบรรยากาศที่ค่ายมวยเป็นยังไงบ้างที่คือซ้อมกับแชมป์โลกแต่เขาจะต่อยคู่เอกด้วยอะไรแบบนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างที่ใช่ค่ะก็แบบดีมากๆค่ะอเล็กมาใช่ไหมคะหนูก็พยายามดูเขาซ้อมทุกอย่างเลยค่ะว่าเขาทำแบบนี้แบบซ้อมหนักมากเพื่อแบบเขาเป็นแชมป์แล้วแบบเขาเป็นนักสู้ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้เลยค่ะหนูก็พยายามดูเขาซ้อมตลอดค่ะแล้วแบบเขาเก่งมากๆเลยค่ะ Whenever Alex is around, I always take the opportunity to watch him train. He's the world champion right now. He is an amazing fighter, an amazing person. I love watching him train.
It's exciting at the gym. It's great having him around. And like I said, I take absolutely every opportunity I have to watch him and watch what he does. Yeah, but it seems like there's been a strong history with the gym for a while, and a lot of the guys there, like George Hickman, I was seeing, was training you for only a few weeks before the amateur MMA debut. Can you speak to, that relationship and how important it's been to the development overall? แล้วพูดถึงเรื่องพี่จรวดที่เขาแบบฝึกเรามาแต่เริ่มต้นแล้วก็ตอนนี้มันเป็นแบบเจ้าหัวหน้าค่ายเองอะไรแบบนี้เพราะว่า2คนอยู่ด้วยกันมาแต่เริ่มต้น MMA ใช่ไหมแล้วเป็นอย่างไรบ้างที่ได้แบบเติบโตด้วยกันแบบนี้ใช่ค่ะแบบดีใจมากๆค่ะที่แบบมีพี่จอร์จอยู่เคียงข้างค่ะเพราะว่าเขาไม่ใช่โค้ชค่ะเขาเป็นเหมือนพี่ชายหนูแล้วเหมือนเป็นแบบครอบครัวหนูค่ะเราเติบโตมาด้วยกันค่ะพี่จอร์จสอนหนูทุกอย่างว่าต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้สิ่งที่ดีต้องเป็นแบบนี้ค่ะหนูรักเขามากค่ะแล้วเขาดีกับหนูมากๆค่ะเขาแบบถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีหนูในวันนี้ค่ะIt's been an amazing experience getting to work with George all these years. I feel like we've really grown together. George is more than my coach. He's my brother. He's my family. I love him so much. He's taught me everything, literally, like from start to finish, what I should do, what I shouldn't do. He goes above and beyond for me, and I really appreciate that. And it's a great dynamic we have. Yeah, super important to have that, trust with the coaching dynamics too, but it also seems like some longtime training partners have existed as well. Like it seems like Top Noi has been part of the picture for a while. Who are some other people you would credit as like primary training partners? แล้วมันจะมีคนที่แบบไปด้วยกันหลายๆคนจะมีตัวอย่างท็อปน้อยแล้วก็จะมีคู่ฝึกอะไรที่สำคัญสำหรับโลมาที่ได้เติบโตด้วยกันไหมแบบเหมือนเจจาดาอะไรแบบที่ได้ช่วยโลมามากกว่าคนอื่นใช่ค่ะก็มีท็อปน้อยค่ะมีเจมีจาด้าค่ะที่แบบพวกเราอยู่ด้วยกันมาพวกเราซ้อมด้วยกันมาตลอดค่ะมี4คนนี้ค่ะที่แบบเราแบบถ้าแบบหนูไม่โอเคอะไรแบบนี้หนูไม่สบายใจแบบนี้พวกเพื่อนๆก็จะมาโอเคไม่เป็นไรมึงสู้ต่อไม่เป็นไรเราก็แบบเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยด้วยกันค่ะซ้อมหนักเราก็เครียดด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยกันค่ะแบบพวกเราจูมาด้วยกันนะคะ On my team, I've got a lot of amazing people, but the people that stand out to me are JJ, Jada, and Top Noi, and the four of us, we've been through a lot together. If I'm sick, they know they're there to help me. They support me through anything, and we're just like a really close, tight-knit family, and it's been great being able to work with them on, for such a long time. Yeah, for sure. And you've done a lot of great things already, like even pretty early on in your journey in the sport, like still a lot more to come, obviously. But just in kind of touching on your last fight where you beat Denise Gomez and everything like that, I thought it was cool in the post-fight press conference you were talking about like some of the mental health struggles you've had and how you've been able to overcome that and just really, showing a lot of like strength and character and everything in that situation. Have you had certain fans reaching out to you talking about how they've been inspired by that, just you talking about some of the struggles with mental health and how you've been able to overcome? เขาชื่นชมโลมาตอนโลมาได้เปิดเผยเรื่องโรคซึมเศร้าแล้วเขาชื่นชมมากเลยแล้วก็เขาอยากรู้หลังจากนั้นมีคนติดต่อกับโลมาเรื่องแบบให้โลมาให้กำลังใจเขาหรือทำให้เขาแบบรู้สึกดีขึ้นอะไรมีคนติดต่อจากเรื่องนั้นมีคนติดต่อมากไหมแล้วก็เขาได้พูดอะไรบ้างค่ะค่ะหนูก็ดีใจมากๆค่ะที่หนูได้ออกมาเปิดเผยเรื่องที่หนูป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหลังจากนั้นก็มีข้อความส่งมาหาหนูเยอะมากค่ะว่าแบบหนูกล้าที่จะออกมาพูดแบบนี้แล้วแบบเขามองหนูว่าแบบเป็นแบบ
เหมือนอะไรค่ะเป็นแบบแฝงอะไรสักอย่างนึงค่ะที่แบบทำให้เขารู้ว่าเขาก็ยังต้องสู้เหมือนกันเขาก็ยังต้องมีชีวิตต่อเหมือนกันเขาเห็นว่าแบบหนูสู้มาเขาก็ต้องสู้คำพูดของหนูทำให้พวกเขาแบบอยากที่จะออกจากมุมมืดของตัวเองค่ะออกจากโรคซึมเศร้าของตัวเองให้ได้แล้วก็มีข้อความมาส่งมาเยอะมากเลยค่ะว่าแบบหนูคำพูดของหนูทำให้เขาแบบแบบถึงมีชีวิตที่ลำบากเขาก็อยากมีชีวิตต่อเขาจะอยากมีความสุขแล้วเขาจะหายเขาบอกกับหนูแบบนี้ค่ะหนูแบบหนูร้องไห้ทุกครั้งเลยค่ะที่แบบหนูอ่านข้อความจากพวกเขาที่ส่งมาแค่คำพูดของหนูทำให้พวกเขาได้แบบมีชีวิตที่ดีขึ้นความคิดเปลี่ยนหนูดีใจมากๆค่ะที่หนูได้ออกมาพูดเรื่องนี้ค่ะ It was absolutely unbelievable the response I got. I cried when I opened nearly every single message. So many people reached out to me, and the support and maybe the motivation that I gave them, seeing all these messages from everyone, it was so positive, so powerful, so meaningful. It made me want to pull myself out of the darkness that I was in. It was so emotional for me to just see this outpouring of support, people that were going through the same things as I was. And it was also just so powerful and humbling having people tell me that I made them want to get better and I helped them and I made their day better and how much my words meant to them. It was very, very powerful, very humbling and very emotional for me. I wasn't expecting any of it. Yeah, it's a very raw human thing for sure, and that's very humble to say. But I mean, I think you've done a lot for people to, I guess, look up to you. I mean, being the first Thai athlete signed to UFC, very prolific Muay Thai background. So I think it's still refreshing for people to hear someone so, I guess, accomplished and has such like a normative level of bravery, I guess one could say. It's like, I think that would inspire and uplift many. เขาว่ามันดีที่โลมาที่แบบพอมีชื่อเสียงแล้วก็มันทำได้สำเร็จได้ชกมวยเก่งอะไรแบบนี้แบบคนที่มีความสำเร็จแล้วก็คนที่มีอาชีพแบบโลมาคนที่มีฐานะมันโลมาที่ได้พูดเขาไม่มีคำถามนะแต่เขาก็คือแบบชื่นชมโลมาที่ได้ใช้โอกาสนั้นที่ได้พูดเพราะว่าเขาคิดว่าสำคัญมากนะใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าการที่หนูพูดวันนั้นหนูแบบทำให้ทุกคนอยากสู้ต่อแบบนี้ค่ะมันดีมากๆเลยค่ะพี่มะลิหนูอยากบอกต่อกับพวกเขาว่าหนูรู้มันเจ็บปวดแค่ไหนพี่มะลิการเป็นโรคซึมเศร้าแต่แบบมันจะดีขึ้นแน่ๆค่ะพี่มะลิ I'd like to tell everyone that's struggling with depression that I know how much it hurts, but I also know that it will get better. And I just was so, happy and it felt really good to be able to use my platform to help people. Yeah, for sure. Great stuff to see, no doubt. And yeah, I mean, this upcoming fight, an intriguing one in a few different regards as well. I'm curious if you're a fighter who goes out of your way to tape study on your opponents. I've also talked to certain fighters, though, who only kind of like to focus on what they're doing so they can be more adaptable with wherever the fight may go. Have you been checking out any tape on your opponent, Elise Reed, before this fight? มีนักมวยที่เขารู้จักหลายๆคนที่ชอบแบบศึกษามากเลยเรื่องคู่ชกก็จะดูทุกเรื่องทุกแบบทุกอย่างเลยแล้วลงมาได้ดูเทปบ่อยไหมได้ดูเทปมากไหมหนูได้ดูเทปแค่ครั้งเดียวค่ะตั้งแต่พี่จอร์จให้หนูดูว่าคู่ชกกับตัวนี้นะหนูก็ได้ดูแค่ครั้งเดียวค่ะหนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยดูคลิปคู่ชกอะค่ะพี่มารีหนูฟังพี่จอร์จถ้าพอหนูดูคลิปคู่ชกแล้วถ้าแบบคู่ชกแบบสมมติว่าแบบคู่ชกเก่งเข่าแบบเนี้ยหนูก็เก่งเข่าหนูก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยทำไมว่าหนูก็ต้องกังวลว่าเขาต้องเก่งเข่าแล้วแบบหนูก็ไม่กล้าออกอาวุธเขาทั้งที่หนูก็เก่งเข่าเหมือนกันหนูรู้สึกว่าแบบให้พี่จอร์จดูแล้วพี่จอร์จจดดีกว่าว่าแบบหนูต้องทำแบบนี้หนูไม่ค่อยอยากดูคู่แข่งค่ะพี่บริษ I watched the video of my opponent once. My coach sat me down, said, "This is who you're fighting." We watched the video together. But after that, it's up to my coaches. I really trust George to take notes and to make a fight plan and a game plan for me. I don't like watching my opponents. I've always been like this.
And other than watching the fight maybe once with George, I won't watch any more videos. I feel like when people say they're, a good knee fighter, and then I think, well, I'm a good knee fighter, I just get in my head and get overwhelmed to the point that I don't want to throw any knees in the fight. So I think for me, I've always just left this with my coaches. Yeah, that's fair. And I mean, I think your opponent brings a few things to the table. Like former Bellator fighter, captured that CFFC strawweight title and defended it a couple times. Has like that 2-2 UFC record. So like even though there's not that, I guess, like diligent tape study, does this still, I guess, represent an opponent that'll advance you in the strawweight division rankings, I suppose, in the hierarchy? Could you, sorry, so your question was, does she view this opponent as someone that could increase her rankings in the strawweight? Is that essentially what you were asking there? Yeah, just kind of advancing her further in the rankings. Does this represent an opponent that would be able to do that? Do you know by any chance what she's ranked at the moment? I think she's out. I think she's outside of the immediate rankings, but I guess like in as far as like vaulting her towards like a ranked opponent, that sort of thing, like advancing her in the division. เรามาคิดว่าคู่นี้มันจะช่วยให้เราแบบขึ้นระดับไหมมันจะขึ้นอันดับไหมคนนี้แบบตอนนี้นะเราแล้วก็คู่ชกเรายังไม่ได้ติดอันดับใช่ไหมแต่เรามาคิดว่าถ้าเราชกกับคนนี้แล้วก็ชกได้ดีสวยงามอะไรแบบนี้ผลออกมาดีมันจะช่วยให้เราแบบขึ้นอันดับไหมเพื่อที่ได้ต่อสู้กับคนที่เด็ดอันดับไหมหรือเรายังไม่คิดใช่หนูยังไม่คิดค่ะหนูอยากชนะโฟกัสไฟต์ต่อไฟต์ค่ะอยากชนะไฟต์นี้แล้วไฟต์หน้าเราก็จะคุยกันเรื่องหนูอยากจะต่อสู้กับคนที่มีอันดับมากกว่าค่ะ To be honest, I haven't really thought of that. I like to focus on each fight individually. I kind of take things one fight at a time. Obviously, my goal is to start fighting people that are ranked for sure. But for now, it's just one fight at a time for me. Yeah, good to just focus on the immediate task at hand. And this next one, kind of a random question, but I saw Loma had a post towards the end of November talking about the Midnight Library, and she was saying this book changed my life. I was curious as to like what facets of that book were life-changing. หนังสือห้องสมุดมหัศจรรย์ที่โลมาบอกว่าเปลี่ยนชีวิตโลมาได้มีอะไรบ้างในหนังสือที่ได้เปลี่ยนชีวิตเราได้มันมีแนวไหนใช่ค่ะพอหนูอ่านหนังสือเรื่องนี้ใช่ไหมคะ The Midnight Library หนูรู้สึกว่าแบบหนูรู้สึกแบบหนูอยากเป็นชีวิตตัวคนอื่นจังวะหนูอยากเป็นชีวิตแบบนั้นหนูอยากลองใช้ชีวิตแบบนี้มันจะดีไหมวะมันจะดีกว่าชีวิตนี้หรือเปล่าหนูอยากเป็นคนโน้นอยากเป็นคนนี้ค่ะหนูรู้สึกว่าเขาคงจะไม่ทุกข์แต่สุดท้ายแบบที่แบบตัวเอกค่ะในเรื่องนาวาก็คือไปทุกชีวิตสุดท้ายมันไม่มีชีวิตไหนเลยค่ะที่สมบูรณ์แบบทุกชีวิตมันก็ต้องมีจุดที่แบบมันไม่ดีของเขาค่ะหนูก็เลยคิดว่าทำไมหนูต้องเป็นแบบคนอื่นสุดท้ายเป็นตัวของเราเองดีกว่าค่ะเป็นตัวของเราเองคือแบบดีที่สุดแล้วค่ะหนูชอบหนังสือเรื่องนี้มากเลยเพราะว่าทำให้หนูแบบดีขึ้นมากๆค่ะแบบหนูไม่ต้องอยากเป็นตัวคนอื่นนะหนูแบบตัวเป็นคนอื่นมันก็มีปัญหาเหมือนกันมันไม่ได้มีดีไปหมดเลยมันไม่มีชีวิตไหนเลยค่ะที่สมบูรณ์แบบนอกจากชีวิตเราเลือกชีวิตของเราเองได้ค่ะ So I think one of the things that was just really important for me about this book and the time that it came into my life is I often think like maybe my life would be better if it was this way, or maybe if I lived this life it would be better. And so in this book you have a woman who lives all of these different lives searching for something better, but in the end each and every life has its problems. There is no perfect life, there is no perfect solution, and in the end it's her life that's the best. And reading this book, it just made me realize that really is the truth, and that really is the truth for me, and it just changed my life. I think the fact that it came into my life at a time when I needed it meant a lot, and that's what it taught me, that no life is perfect, and every life has its problems.
Well, that's tremendous perspective. Might be a book that I should be grabbing as well. But you both have been very good with your time, and I appreciate you both making time for the interview and everything. But I also want to be mindful of the schedules both of you have. So to that point, is there anything that maybe Loma might want to add as like a final parting thought as we're wrapping up here? โลมาตอนนี้มีอะไรที่อยากฝากด้วยไหม ฝากใช่ไหมคะหนูก็ฝากให้แฟนๆชาวUFC ทุกคนนะคะฝากให้ติดตามช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้หนูสู้ศึกที่เพิร์ธออสเตรเลียด้วยนะคะ I just want to invite all my fans out there to cheer me on in Australia and just thank everyone for their support. Yeah, for sure. It's going to be a great card on February 11th, and this Elise Reed fight definitely one I'm very excited for among a very, stacked-looking UFC 284 card. But again, to reiterate, thank you to both of you for the time and insights, and yeah, looking forward to the fight, and hopefully both of you have a good rest of your day as well. Yeah, you have a great day, Dylan.